Este programa está dedicado a la divulgación científica. Visitaremos los laboratorios de investigación de Querétaro y nos adentraremos en los proyectos más importantes y de alto impacto. Esto es Ley de Newton. Ciencia en conciencia. Comenzamos. Nos encontramos desde el campus Amazcala de la Universidad Autónoma de Querétaro. El día de hoy vamos a platicar con Laura Xochitl Cruz, quien nos va a hablar un poco acerca de la relación que hay entre la música y la naturaleza. Acompáñanos a conocer un poco más acerca de estos proyectos de investigación que Laura ha realizado desde sus estudios de licenciatura, maestría y ahora doctorado. Vengan a conocer un poco más. Mi nombre es Mariana Solís. Esto es Ley de Newton. Bienvenidos. En cada rincón del planeta, la naturaleza resuena con sonidos que a menudo pasan desapercibidos. Los susurros de las hojas, el zumbido de los insectos e incluso el latido silencioso de las flores conforman una sinfonía que ha estado presente mucho antes de que el ser humano pudiera escucharla. Pero, ¿qué pasaría si pudiéramos no solo escuchar, sino también comprender estos sonidos? ¿Qué secretos nos revelarían las plantas si pudiéramos traducir sus frecuencias en música? Hoy exploraremos el fascinante mundo de la bioacústica, donde ciencia y arte se unen para develar las melodías ocultas de nuestro entorno natural. Laura Xochitl Cruz Cárdenas es una de esas personas que ha logrado fusionar su amor por la naturaleza con su pasión por la música. Desde niña, sintió una conexión especial con las plantas, un vínculo que más tarde se convirtió en el eje central de su vida profesional. Cuando yo estaba estudiando la licenciatura en música, yo quería hacer algo más con la música, no solamente sentarme a tocar. En su proyecto, Maddie's Agromusic, Laura ha llevado esta conexión a un nuevo nivel, capturando la energía vital de las plantas y transformándola en música, creando paisajes sonoros que nos permiten escuchar la naturaleza como nunca antes. La historia de Maddie's Agromusic comenzó como una simple curiosidad. ¿Qué pasaría si pudiéramos escuchar lo que las plantas dicen? Laura Xochitl, impulsada por su amor por las flores y la música, se propuso averiguarlo. Y si yo pudiera ver qué frecuencias son las que la planta está emitiendo en ese momento de que está creciendo, las grabo, hago una composición musical y les regreso esos sonidos, esas frecuencias, ¿qué pasaría? O sea, si realmente estaría haciendo este efecto de resonancia o no. Y entonces fue así como surge el poder hacer esta primera investigación que hice con las lechugas, para ver si las mismas frecuencias que tenían las lechugas, traducidas en sonido, podían ayudarnos a que crecieran más rápido, ¿no? Entonces, en su primer álbum, Entre Flores, Laura captura las vibraciones emitidas por diferentes especies de plantas, transformándolas en música. Cada flor tiene su propia voz, una melodía única que refleja su esencia y su energía.
Hola, yo soy Xochitl Cruz y soy licenciada en música, maestra en ciencias y actualmente estoy estudiando un doctorado en ingeniería en biosistemas. Y soy mexicana. Mis hobbies son tocar música, tocar la guitarra, escuchar música, me gusta mucho jugar juegos de mesa, también me gusta mucho ir a la estudiantina, pertenezco a la estudiantina femenil de la UAC, entonces me encanta estar en la estudiantina y me gusta mucho también ver películas, meditar, leer, esos son como parte de mis hobbies principales. Y estoy muy agradecida con la Universidad Autónoma de Querétaro por todo el apoyo que me ha brindado para realizar estas investigaciones desde la licenciatura, la maestría y ahora actualmente el posgrado, para poder utilizar todas las instalaciones y también hacer uso de las becas institucionales que me proporciona la Facultad de Ingeniería. Estoy muy agradecida con las instituciones correspondientes, la Universidad Autónoma de Querétaro, la Facultad de Artes, la Facultad de Ingeniería y pues con la FIT. Este proyecto no es solo un experimento científico, sino también una obra de arte que nos invita a reconsiderar nuestra relación con el mundo natural. A través de su música, la egresada de la licenciatura en música de la Facultad de Artes de la Autónoma de Querétaro busca crear una conexión más profunda entre las personas y la naturaleza, mostrando que las plantas no son simplemente seres inertes, sino entidades vibrantes con una vida y una energía propias. La importancia de Maddie's Agromusic va más allá de la música. Este proyecto también tiene un fuerte componente educativo y de conciencia ambiental. Y bueno, ahora vamos a probar con esta mega hojota, que a ver cómo suena. Laura ha realizado conciertos en viveros y granjas de lavanda, donde los asistentes no solo disfrutan de la música, sino que también aprenden sobre la importancia de preservar y respetar la naturaleza. Cada nota, cada acorde es una invitación a reflexionar sobre nuestro impacto en el planeta y a buscar formas de vivir en armonía con él. El proyecto ha sido un éxito, no solo por la calidad de la música que produce, sino también por el mensaje que transmite. Yo lo llamo Maddie, pero es un transductor. ¿Y cómo funciona? Bueno, a través de unos cablecitos que se les llaman electrodos, que entran aquí. Estos electrodos van a captar en las plantas lo que es la conductividad eléctrica, pasa por el dispositivo y se transduce esa señal y después ya lo podemos conectar. En este caso yo lo voy a conectar a un sintetizador que ya tengo de forma virtual aquí en el iPad. Y lo único que va a hacer después para que pueda funcionar es colocar estos dos electrodos para poder cerrar el circuito a las plantas y ahora sí poder escuchar la energía, la conductividad eléctrica de la planta y lo que está pasando en ese momento. Entonces, si quieren, vamos y les enseño cómo funciona. Lo que vamos a hacer ahora es conectar estos electrodos a esta albahaca que está aquí y los impulsos eléctricos, bioeléctricos que me dé, los vamos a pasar acá y yo aquí ya le asigné un sonido. Entonces, el sonido que vamos a escuchar es el instrumento que yo elegí para esta planta, pero podemos escoger como cualquier instrumento, como piano o cualquier instrumento virtual, lo podemos hacer. Entonces, vamos a ver cómo suena esta albahaca. Entonces, necesito poner primero los electrodos en la planta. En un mundo donde la tecnología a menudo nos aleja de la naturaleza, Maddie's Agromusic nos recuerda que es posible utilizar la ciencia y la tecnología para reconectarnos con lo más esencial, la vida misma. La música no es el único aspecto del proyecto de Laura Xochitl.
Durante su maestría en Ingeniería de Biosistemas en la Facultad de Ingeniería, la universitaria se embarcó en una investigación que buscaba entender cómo los sonidos, en particular los emitidos por los polinizadores como los abejorros, podrían afectar el crecimiento de las plantas. Tuvimos varios resultados. Uno de ellos fue que pudimos determinar exactamente el sonido que nos ayudaba a mejorar la producción de carbohidratos totales en néctar floral, que es sonido del abejorro en específico. En sus experimentos con plantas de chile jalapeño, Laura descubrió que los sonidos de los polinizadores, cuando se reproducen en el entorno de las plantas, puede aumentar la producción de carbohidratos en el néctar floral. Este hallazgo es significativo porque demuestra que los sonidos naturales pueden influir directamente en el rendimiento agrícola. El impacto de su investigación es doble. Por un lado, ofrece una nueva herramienta para mejorar la productividad agrícola de manera natural y sostenible. Por otro, abre nuevas vías de investigación en el campo de la bioacústica y la ecología. La idea de que los sonidos pueden afectar el crecimiento de las plantas no es nueva, pero el trabajo de Laura ha llevado este concepto a un nuevo nivel, demostrando que es posible utilizar el sonido como una herramienta para mejorar la producción de alimentos en un mundo que enfrenta desafíos crecientes debido al cambio climático y la sobrepoblación. Laura también exploró el impacto del sonido del agua corriente en las plantas. Su investigación reveló que este sonido puede ayudar a mitigar los efectos del estrés hídrico, un problema que afecta a millones de agricultores en todo el mundo. Este descubrimiento es especialmente relevante en un contexto de cambio climático, donde la escasez de agua se está convirtiendo en un problema cada vez más grave. Descubrimos que el sonido del agua se sugiere que puede ayudar a mitigar los daños causados por el estrés en chile jalapeño, por el estrés hídrico en chile jalapeño. Entonces sí pudimos mejorar o retrasar que se activaran los mecanismos de defensa del chile jalapeño cuando se estresa por la falta de agua. Ahora, en De Ciencia y Más, conoceremos algo interesante sobre la luz. La luz es una forma de energía que nos permite percibir lo que nos envuelve a través del sentido de la vista. Los cuerpos que emiten luz se llaman fuentes luminosas y pueden ser naturales, como el sol, o artificiales, como un foco. Las fuentes naturales son las estrellas, como el sol y los relámpagos, y una parte de su energía se transmite en forma de luz. No necesitan la intervención humana para emitir luz, es decir, emiten luz propia y no la han fabricado las personas. En cambio, las fuentes artificiales son, por ejemplo, los focos, y estos sí necesitan la intervención humana para emitir la luz. La luz ilumina todos los cuerpos a su paso, y esto se debe a varias causas, tales como se propaga en todas las direcciones, viaja a gran velocidad en el aire, recorre 300.000 kilómetros en un segundo, irradia en línea recta,
y por eso vemos sombras al iluminar un objeto. Delante de la luz, los cuerpos iluminados se clasifican en transparentes, translúcidos y opacos. Los cuerpos transparentes dejan pasar a través suyo toda la luz que llega, por ejemplo, el vidrio o el agua. Los cuerpos translúcidos dejan pasar una parte de la luz que les llega. El cielo y el humo, por ejemplo, son translúcidos. Y los cuerpos opacos no dejan pasar la luz a través suyo. La madera, el hierro o la cerámica, por ejemplo. Cuando la luz incide sobre un objeto, lo puede rebotar o atravesarlo. Estos fenómenos se llaman reflexión y refracción de la luz, respectivamente. La reflexión se produce cuando la luz choca con un cuerpo opaco y rebota, es decir, se refleja. Este fenómeno nos permite reconocer el color o la forma de los objetos. Los espejos reflejan la mayoría de los rayos de la luz, lo cual permite ver nuestra imagen reflejada. La refracción es un cambio de dirección que se produce cuando la luz viaja por un medio transparente, por ejemplo, el aire, y se desvía al pasar a otro medio también transparente, como el agua. Como hemos dicho, la reflexión de la luz permite diferenciar el color de los objetos. Se llama luz blanca a la natural que emite el sol y cuando atraviesa un prisma de cristal se descompone en los 7 colores que la forman. Lo mismo ocurre cuando los rayos del sol atraviesan las gotas de lluvia que actúan como pequeños prismas para formar el arco iris. Interesante, ¿verdad? Volvamos a la ley de Newton. El trabajo de Laura Xochitl nos recuerda que la naturaleza tiene soluciones para muchos de los problemas que enfrentamos, si estamos dispuestos a escuchar y aprender de ella. La pasión de la universitaria por la música también la llevó a fundar en 2019, junto con el maestro Antonio González Carranza, la Academia de la Estudiantina Femenil de la UAC. Para Laura, la estudiantina es una extensión natural de su trabajo con Maddie's Agromusic, una forma de seguir explorando cómo la música puede transformar vidas y comunidades. La Estudiantina Femenil de la UAC para mí representa un espacio muy familiar en donde se puede hacer música. Y a partir de que se hizo en el 2019, si no me equivoco, se fundó junto con el director, el maestro Antonio González Carranza. Entre los dos fundamos lo que es la Academia de la Estudiantina Femenil. Y es un espacio que está abierto a todo el público. El proyecto Maddie's Agromusic no se limita a la investigación científica y los conciertos. Laura también ha desarrollado una serie de experiencias sensoriales que permiten a las personas conectarse de manera más profunda con la naturaleza. Uno de los aspectos más innovadores de su trabajo son las meditaciones guiadas por los sonidos emitidos por las plantas. Estas meditaciones, que se realizan en entornos naturales como viveros y bosques,
ofrecen a los participantes una oportunidad única de relajarse y reconectarse con la naturaleza. Ok, probamos este. Luego este. Laura también ha comenzado a explorar el uso de la tecnología para captar la energía de cuarzos y animales y transformarla en sonido. Este enfoque innovador abre nuevas posibilidades para la creación de experiencias sensoriales que puedan ayudar a las personas a conectarse de manera más profunda con el mundo natural. En un momento donde muchas personas se sienten desconectadas de la naturaleza, estas experiencias ofrecen una forma de reconectar, de encontrar paz y equilibrio en medio del ajetreo diario. Y bueno, también podemos escuchar cómo la energía de un pino puede darse como música. La naturaleza siempre ha sido una fuente de inspiración para la humanidad, pero a menudo olvidamos lo cerca que estamos de ella en un mundo tan tecnológicamente avanzado. Los proyectos de Laura Xochitl, desde Maddie's Agromusic hasta la Academia de la Estudiantina Femenil, nos recuerda que la naturaleza y la música están profundamente entrelazados y que al entender y apreciar esta conexión, podemos no solo mejorar nuestra propia vida, sino también contribuir a un mundo más armonioso y sostenible. El trabajo de Laura es un testimonio del poder de seguir nuestras pasiones, de explorar las intersecciones entre diferentes disciplinas y de utilizar la ciencia y el arte. Agradecemos a todo el personal del Campus Amazcala de la Universidad Autónoma de Querétaro por las atenciones que nos brindaron para realizar este programa. Asimismo, agradecemos a todo el equipo de producción de Ley de Newton, encabezado por Diana Villanueva, a los camarógrafos Raúl Ramos, Juan Pablo Godínez, Johan Cruz. Yo soy Mariana Solís, esto es Ley de Newton. Hasta la próxima. Thank you.